Arsenal. Hari ini kita akan cakap pasal Arsenal, tim kesayangan kita. Okay, apa dah jadi dengan Arsenal sebenarnya? 2 game first season ni habis. Macam mana yang kita tahu, lebih daripada separuh kita punya key player tak ada. Lacazette, Auba, Odegaard pun tak ada lagi masa sebelum ni. Ada dah beberapa few player lagi yang tak fit party dan mengundang kepada persembahan yang sangat teruk. Masa lawan Brentford hari tu, aku tengok game tu, aduh, sedih gila kot. 2-0 aku tutup TV. Second game Chelsea, nak expect apa? Kita tak boleh nak expect apa pun lawan Chelsea, sebab Chelsea memang tengah on form daripada last season dengan Champions League final champion. Dengan last week punya game pun not bad. Tambah pula lawan dengan Arsenal, ada striker baru, tak lain tak bukan Lukaku, yang memang tengah form pun, champion dengan Inter Milan last season. Tak apalah, itu Chelsea punya cerita lah. Tapi sekarang kita cerita pasal tim kita, Arsenal. 2 game yang sangat-sangat aku rasa tak menunjukkan kita punya gameplay, tak menunjukkan DNA Arsenal. Apa silapnya? Arteta ataupun player ataupun management owner ke apa ke, kita mula dengan Arteta. Aku tengok Arteta ni dah berapa season dah, masuk season ketiga dengan Arsenal, tapi masih tak nampak dia punya pattern gameplay dia sendiri. Even nak select line up first 11 untuk setiap game pun nampak macam dia tak ada satu line up yang konsisten. Tak ada satu line up yang konsisten yang kita boleh expect siapa main setiap minggu. Sebab dia sendiri pun nampak macam tak ada satu first 11 yang solid untuk dia pakai every week. And then tactical dia yang, kalau kita perasan daripada season lepas kot, dia bawa gameplay yang build up daripada bawah, pemain daripada bawah sangat lama, dan membuatkan transition bola tu sangat lambat ke depan, membuatkan striker tertunggu bola daripada tengah. Dan daripada midfield pula, kalau kita perasan, Xhaka selalu sangat miscommunication dekat tengah. Kita punya defense pun goyah, tak orang kata tak ngam. Cerita pasal signing, aku rasa season ni Arsenal dah tak boleh nak letak alasan signing sebagai alasan lah pasal duit ke apa. Sebab season ni nombor 1 kot dalam EPL, tim yang spend paling banyak 130 million lebih kot kalau aku tak salah. 5 player. First hari tu Ben White, Nuno Tavares, Sambi Lokonga, siapa lagi, Aaron Ramsdale, dan last kali paling latest Martin Odegaard. 5 signing ni 5 signing yang pada aku bagus sebenarnya, sebab diorang muda. Bila diorang ni masih muda dan diorang punya kontrak panjang, diorang ada masa untuk bermain bersama di kalangan diorang tu lama, untuk long period, 4-5 tahun diorang boleh bermain bersama, dan benda tu akan create chemistry yang sepatutnya bagus lah. Cuma benda tu bagus untuk long term. Untuk masa sekarang ni, aku masih rasa Arsenal perlukan satu signing, big name signing yang boleh memberi impact kepada Arsenal, kepada team kita, kepada player apa semua. Dia boleh memberi impact walaupun dia belum main lagi. Contohnya masa zaman Wenger dulu. Aku selalu compare zaman Wenger lah, sebab zaman Wenger lah Arsenal tu terbaik. Nak compare dengan yang sebelum tu pun aku pun tak tahu kan. Macam mana Wenger tiba-tiba boleh dapatkan nama-nama besar dengan harga yang murah, dan player-player tu ada aura. Macam mana Wenger beli Ozil. Hari Wenger dapat Ozil tu, kita tengok fans Arsenal macam mana. Satu dunia celebrate macam orang gila. Macam mana Arsenal dapat Sanchez, macam mana Arsenal dapat Podolski, macam mana Arsenal dapat
Cazorla, walaupun mungkin performance dia orang dekat kelab lama sebelum masuk Arsenal tak adalah terlalu naik, tapi player tu ada nama. Bila player ada nama ni, sedikit sebanyak dia akan motivate teammate lain, maknanya player-players. Ozil masuk, maknanya tim Arsenal yang masa tu dah push Ozil masuk tim kita, dan juga benda tu akan psycho opponent. Maknanya kita punya opponent dalam liga tu semua cakap, oi, Arsenal sign Ozil, macam tu. Tapi sekarang kita tengok Arsenal signing player yang terus terang aku cakap, sambil Lokonga tu aku tak pernah tengok dia main. Nuno Tavares adalah sikit-sikit. Ramsdale season lepas tim pun dah relegate ke bawah. Ben White pun aku tak nampak macam dia ada satu significant signing untuk membuatkan Arsenal ni menyelah. Macam Odegaard last season pun dah memang loan dengan kita, dengan Arsenal. Walaupun dia loan dengan Arsenal, tak semua game dia main, dan tak semua game pun kalau dia main full time. So kita masih tak nampak, dan tak boleh nak expect apa-apa, tak boleh nak letak high expectation pada dia. Pada aku kena ada satu big name lah signing supaya benda tu boleh meningkatkan motivation player, motivation team lah. Satu lagi, kalau kita perasan sekarang Arsenal, aku nak sentuh sikit isu pasal captain lah. Kita tak ada satu captain yang strong, yang ada karakter yang orang kata bila ada sesuatu insiden, dia boleh jadi macam, dia boleh jadi captain, boleh jadi leader. Contoh, bila ada macam kita punya player kena hard tackle ke apa kan, dia tak ada seorang player yang boleh pergi ke ref untuk psycho referee. Kalau macam dulu kita punya Vieira, tengok bila ada player Arsenal yang kena pakuk kaki ke apa ke, tengok macam mana Vieira datang, referee pun takut, opponent pun takut. Kita tak ada captain yang macam tu. Tambah-tambah sekarang untuk VAR, perasan tak last season berapa kali aku rasa yang ref punya decision making yang aku rasa bias untuk tak menyebelahi Arsenal pun. Tapi kita punya captain tak pergi untuk psycho referee, sekurang-kurangnya minta untuk check VAR ke. Tak macam tim-tim lain yang aku tengok, bila ada macam keputusan pengadil tu yang nampak goyah, diorang akan terus push pengadil sampai pengadil sendiri mental, okay kita tengok VAR. Tapi Arsenal tak ada benda tu. Sebenarnya benda tu penting juga, sebab benda tu boleh mengubah keputusan pengadil. Sebab sekarang dah ada VAR, dia tak macam dulu. Kita kena ada satu captain yang karakter dia strong lah, supaya bila macam orang tak berani nak usik kita punya teammate, sebab captain kita macam ni. Captain kita tu bukan saja kita respect, tapi opponent pun respect. Kita kena cari satu captain yang ada aura macam tu. Yes, perkataan aura yang aku nak cakap tu, aura tu tak ada. Aura tu sekarang bukan dia tak ada pada kita punya captain, dan aura tu juga tak ada pada kita punya team kita dah tak ada aura. Dan satu lagi, kita perlukan, aku rasa lah, kita perlukan satu owner baru kot. Semua orang tahu kot Kroenke tu macam mana. Kita perlukan satu owner baru yang ada passion, lebih passion kepada bola sepak. Bukan sekadar nak ada saham, bukan setakat nak fikir bisnes, tapi passion dia pada bola sepak tu sendiri. Sebab kalau dia ada passion, dia akan invest, dia sanggup invest untuk tengok tim tu pergi. Sebab passion tu penting. Passion tu bukan setakat daripada owner, pada manager, pada player. Kalau diorang tak ada passion, long lie lah main. Long lie. 2 game Arsenal yang season baru ni aku nampak long lie lah. Walaupun adalah improvement daripada few player yang macam Pepe, aku tengok quite nampak lah improvement, walaupun masih pada aku belum capai price tag harga yang kita beli dia tu dengan kualiti dia. Mungkin sekarang ni bukan masa untuk cakap berlapik dah dengan Arsenal ni, sebab kita perlu cakap juga benda ni
benda yang benar walaupun pahit. Sebab memang kita kena akui sekarang, nak tak nak kita kena akui sekarang, Arsenal sekarang bukan dah macam Arsenal dulu. Dulu kalau kita kata okay, Big Four, Arsenal, Liverpool, Chelsea, MU. Sekarang dah ada Leicester, dah ada Spurs. Walaupun Spurs tu masih di bawah bayangan Arsenal, tak ada menang piala 1 biji pun, tapi untuk aku rasa dalam 3 season, 4 season lepas, nampak juga permainan dia better daripada Arsenal. Korang jangan marah aku. Ini hakikat Ini hakikat Bukanlah nak cakap kita ni nak condemn Arsenal, tak. Tapi ada benda-benda ni memang fakta. Betapa kadang-kadang tengok season lepas lah, gameplay Spurs tu, macam mana counter attack dia orang, macam mana dia break daripada tengah. Itulah gameplay Arsenal sebenarnya daripada dulu. Tapi Arsenal dah hilang benda tu, dan membuatkan tim-tim lain memang tak ada respect kat Arsenal. Sebab sekarang ni bila tim lain secara psikologinya bila bertemu Arsenal, dia orang tak takut. Dia orang fikir okay, tak apa, kita boleh makan. Serius. Sebab aku tak nampak pun mana-mana tim sekarang ni, walaupun tim biasa-biasa bawah-bawah, lawan Arsenal dia orang cuak. Tak ada. Player-player dia orang lagi macam excited lawan Arsenal. Paling latest je lah tengok Brentford, baru naik Liga dah macam orang gila main, berlari sana tak berhenti-henti, menang. Satu lagi aku nak sentuh sikit pasal Arteta ni. Kenapa dia macam, aku tahu cakap, sama ada player tu sendiri problem tak boleh follow cakap dia, ataupun dia yang tak boleh bagi order ataupun arahan yang player faham. Sebab ada few player yang bila main dengan bukan bawah Arteta, means mungkin dia main dengan international punya team, perform. Tapi bila main bawah Arteta, dia jadi macam bangang gila. Aku boleh bagi contoh seorang ni lah, yang paling obvious pada aku, Granit Xhaka, yang captain sekarang, captain untuk 2 game sebelum ni. Kita tengok masa Euro gitu, mesti semua layan Euro kan. Tengok Euro itu dia main, pada aku dia salah seorang player yang outstanding untuk tournament tu. Dengan dia punya long pass accurate long pass dia. Lepas tu dia punya break attack, assist dia punya control tengah tu memang solid. Dan memang patut, memang deserve lah dia jadi captain tu team, national team dia. Cumanya bila dia balik Arsenal, kenapa dia jadi macam kayu gila. Cakap lebih-lebih kan, dia memang kayu gila lah. Dengan decision making lambat, dengan press lambat, lari tak lari. Memang certain player ada style dia memang tak berlari mana pun main, tapi efektif. Tapi macam Xhaka ni, bila dekat Arsenal, dia macam Arsenal tak dapat gunakan kebolehan Arteta ni dengan optimum. Jadi dia macam duduk kat Arsenal jadi bodoh. Macam tu lah. Dan aku rasa Arteta ni, pada aku lah, belum sampai level untuk jadi head coach ataupun manager big club lah. Sebab pada aku Arsenal big club. Arsenal ni big club. Okay, so untuk baki seminggu lebih lagi kot transfer window ni, akan ada lah Arsenal buat masuk seorang atau 2 orang lagi. Mungkin aku rasa right back kena ada seorang yang solid kot. Kalau betul dapat Trippier tu, aku rasa not bad kak, kalau dapat. Dan kena ada seorang lagi, aku rasa bukan striker, tapi yang boleh menggerakkan bahagian tengah, lebih pada key player kat tengah, yang boleh partner dengan Smith Rowe ataupun Odegaard. Harap-harapnya Arteta boleh tune cara dia pakai Xhaka, supaya Xhaka boleh perform macam masa dia dekat national team. Dan kita akan dapat seorang player yang aku harap boleh membantu pasukan dan ada aura. Tu je lah aku nak cakap lebih pandai sangat pun. Ni cuma rasa terpanggil nak bercakap ni sebab memikirkan dengan prestasi Arsenal sekarang yang aku rasa goyah lah. Dan aku tahu ramai fans Arsenal kat sana yang rasa frust
Sebab apa kita frust? Sebab kita sayang sebenarnya Arsenal ni. Dan kalau kita tak sayang Arsenal dah lama, kita tak sokong Arsenal juga. Sebab dengan performa Arsenal macam ni. Cuma sebab itulah fans sebenarnya. Kalah ke menang ke, tak bermaksud kalah tu kita benci, tapi bila kalah tu kita kritik untuk kemajuan. Ya, macam tu lah lebih kurang. Kita harap yang terbaik lah untuk Arsenal. Next game lawan Man City. Nak tengok pun tak berani. Dan jangan lupa subscribe channel KATV. Jangan lupa juga untuk follow Instagram Kaki Arsenal untuk dapatkan merchandise Arsenal yang berkualiti dan terbaik. Macam-macam ada kat situ, boleh usah. Okay, jumpa lagi untuk next video. Assalamualaikum. Bye bye.